געווען אן אינטערעסאנטע מעשה אין רוסלאנד, אנגעהויבן אין רוסלאנד, היינט איז ער דאהי און קיינער זאל נישט דארפן צו אים צוקומען דער איד, באלד וועט פארשטיין וואס איך רעד. אין רוסלאנד איז געווען די מעשה תשע"ז, דארטן אין רוסלאנד איז געווען א איד וואס ער האט געלערנט זיבן יאר האט ער געלערנט רפואה, און זיבן יאר האט ער געמאכט אפעראציעס אויפן קאפ לא עלינו, געמאכט זיבן יאר כה היה מעשה, ער זאגט אז דארטן אין רוסלאנד איז מען לערנט דארטן די זיבן יאר, מען לערנט אן די רפואה, שפעטער קריגט מען א תעודה, די תעודות טיילט מען אין א געוויסע טאג, ווער ס'קומט קומט, און ווער ס'קומט נישט קריגט נישט, די רוסישע געזעץ, די אלטע חוקים האלט מען אין רוסלאנד, ווער ס'קומט נישט, נישטא קיין טענות אונות, דארף אנהויבן פון דאס ניי זיבן יאר, די גאנצע נייע זיבן יאר, משקיע געווען ממון ודמים, ס'העלפט נישט קיין טענות אונות, גאנצע, און דארטן די מציאות. אז אפילו איינער וואס גייט ליגט אין שפיטאל קומט מען מסירות נפש ארויסנעמען די תעודה ווייל עס איז נישטא ער ווייסט אבער נישט הייבט ער אן נאכאמאל זיבן יאר נישטא דארטן קיין טענות אונות די הארטע רוסישע שוין ארום און ארום דער איד האט אנגעהויבן די זיבן יאר דער איד דער וואס אונז רעד מיר ווען ער האט אנגעהויבן איז ער נאכנישט געווען קיין שומר תורה ומצוות נאכנישט געווען קיין שומר תורה ומצוות אבער במשך אין די יארן איז ער געווארן א בעל תשובה א בעל תשובה ירא שמים ער האט געענדיגט די זיבן יאר איז ער געלאפן צו רבי בערל לאזאר, דער רב לאזאר, דער רב פון, דער רב פון רוסלע, רב הראשי דארטן, ער פרעגט מיט א וויכטיגע שאלה, ווייסט וואס צו טון? מיט זי, געענדיגט די זיבן יאר, און די טאג וואס מען טיילט די תעודות איז שבועות, שבועות געווען, זאגט ער, תשע"ז האט דאס געווען, שבועות, וואס טו איך דא? האט אים געזאגט רב לאזאר, דינג א צימער אין א האטעל לעבן דעם פלאץ, און עסט ארויסגיין דארטן, דינג דארטן א צימער, עסט ארויסגיין צו זיי, עסט נעמען די תעודה און צוריק אהיימגיין. די ניין אבער די פראבלעם איז אז דארטן דארף מען חתמ'נען, מען דארף שרייבן דארטן, אונטערשרייבן, אונטערחתמ'נען אויף פאפירן אז מען האט עס געקריגן, אז נישט געקריגט מען, אז נישט גיבט מען נישט, וואס טו איך? זאגט רב אלעזר, דאס איז דאס, אויף דעם האב איך נישט קיין עצה, ניין, נישטא קיין עצה, נישטא קיין הלכה'דיגע עצה. ער איז געווען א בעל תשובה, האט אנגעהויבן צו טראכטן צו זיך, כ'ווייס אפשר ס'איז א יגיעה לריק פון געלט מיט טירחה פון זיבן יאר, אפשר איז דא עפעס א היתר, אפשר אפשר עפעס א היתר כלאחר יד, אה עפעס איז, אבער האט זיך גלייך געכאפט, זאגט ניין! נישטא קיין היתר, דער אייבערשטער לאזט נישט נישט, ער גייט נישט, ער נעמט נישט, בשום פנים ואופן נישט. ער גייט נישט, און ער איז נישט געגאנגען שבועות, נישט געגאנגען נעמען דעם תעודה, שוין, ער איז נישט געגאנגען נעמען דעם תעודה, און צומארגנס, אין שבועות, צומארגנס איז ער געגאנגען אין משרד החינוך, דארטן אין חינוך, דארטן איז געווען די ממונה אויף די תעודות, משרד החינוך איז ממונה, איז ער צוגעגאנגען צום שר החינוך דארטן אין רוסלאנד, תשע"ז, צומארגנס פון שבועות, און ער זאגט פארן שר החינוך דארטן, אז איך האב נישט געקענט, ס'איז נעכטן געווען יום טוב, זאגט ער, האק נישט די קאפ דא, נישטא נישט געקענט, יא געקענט, נישט געקענט, א געזעץ איז דא א געזעץ, האסט נישט געקענט, ביסט נישט, האסט נישט געקריגן, ביסט נישט געקומען, נישטא וואס צו טון, זיבן יאר, נייע זיבן יאר, אזוי גייט עס דארט, נישטא צו וועמען צו רעדן, זיבן יאר, נישט געווען צו וועמען צו רעדן, מה עשה הקדוש ברוך הוא, דאס איז געווען שבועות תשע"ז, אריבער א האלבע יאר איז געווען חנוכה תשע"ח, דארטן מאכט דער רב לאזאר, יעדן יאר חנוכה מאכט ער דארטן אין די רוסישע קרעמלין, אין קרעמלין דארטן איז די פאלאץ די ארמון המלוכה דאס דארטן די גאנצע דאס מאכט ער אין דעם רוסישע קרעמלין מאכט ער דארטן פאר די אידן פאר די אידישע קהילה א מסיבת חנוכה א גרויסע מסיבת חנוכה און ער רעדט דארטן געברענגט דארטן א די גאנצע אידישע קהילה איז געקומען און ער האט גערעדט דער רב לאזאר רעדט דארטן די מעשה המרכזי. ער האט גערעדט דארטן האט ער געזאגט פארן עולם וואס די חשמונאים איז געווען, די כח פון חשמונאים מעטים, אפילו ס'איז געווען מעטים, אבער זיי האבן געשריגן נאר לה' השם השם אלוקינו נזכיר, זיי האבן ווערט נישט נתפעל ווי אז קיין נומער אידישקייט, אפילו זענען מעטים מסירות נפש, און רב לאזאר ענדיגט דאס, און דרשה זאגט ער איר זאלט וויסן טייערע אידן אז ס'איז נאך דא עד היום הזה אזעלכע אידן, און ער דערציילט וואס ער האט געהאט מיט א האלבע יאר צוריק מיט דעם אידן, אז דער איד האט געלערנט זיבן יאר במסירות דא, דער דער איד איז געגאנגען מיט ממון ודמים מיט אלסדינג, אבער ס'איז געקומען שבועות ער האט נישט גע'חתמ'עט ער האט נישט געוואלט חתמ'ען ווייל ס'איז שבועות, ער איז געגאנגען פון דאס ניי לערנען זיבן יאר. דער רב אלעזר האט געזאגט דעם שמועס, סוף שמועס האט דארטן מופיע געווען דער נשיא, נישט נישט לעבן ארון קודש גערעדט, דער נשיא דער ווי? יא, דער עולם פארשטייט וואס מען רעדט. דער נשיא דארטן האט מופיע געווען, סוף דרשה איז ער אריינגעקומען און ער האט געהערט די מעשה. זאגט הרב לאזאר, ער זאגט אז ער האט געענדיגט די מעשה, ער האט געענדיגט די דרשה, איז דער נשיא צוגעגאנגען צו אים, ער פרעגט אים, זאג נאר, די מעשה וואס דו האסט דערציילט דא מיט א איד היינט, דאס איז א אמת'ע מעשה צו א מעשה שהיה? דאס איז א אמת'ע מעשה און איך האב איך האב איך בין אליין געווען אין בילד, האט מיט מיר זיך מייעץ געווען, גיב מיר די נאמען זיינע, האט ער געמיינט גיב מיר די נאמען מיטן אדרעס, דער נשיא איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן, זאגט רב לאזער, גלייך די ערשטע זאך האט ער געקלינגען צום שר החינוך, צום שר החינוך און האט געזאגט דעם שר החינוך ער זאל רופן דעם אידן צו אים, צום נשיא, ער וויל אים געבן די תעודה. ער איז אזוי אנטציקט געווארן פון אזא מעשה, ער האט אים גערופן צו זיך, ער וויל אים געבן די תעודה. ער זאגט רב לאזער אז עס איז נישט געווען קיין אזא זאך בכלל, בכלל נישט געווען קיין אזא זאך אין די וועלט מען זאל קריגן נישט אין טאג פון דעם טאג וואס איז רוסלאנד, נישט געווען קיין אזא זאך, אבער עס איז נישט געווען קיין אזא זאך בכלל א נשיא זאל געבן א תעודה, עס איז נישט געווען קיין אזא זאך. זאגט נישט ביי דעם נושא נישט ביי קיין שום נושא, אבער אז מען פאלגט דעם אייבערשטן דעם שומע מרוויחים, אין אדם שומע דין מפסיד. רבותי פארוואס האב איך דערציילט, דער דאקטער דרך אגב האט געקריגן די תעודה פונעם נשיא, און ער איז דא היינט, קיינער זאל נישט דארפן צוקומען צו אים, ער איז דער סגן דער סגן פונעם מנהל ניתוחי ראש דא אין שערי צדק, קיינער זאל שוין נישט דארפן צוקומען שוין, און מיט דעם תעודה זאגן. על כל פנים, פארוואס ער דערציילט דא די מעשה? יא? איך בין נישט געקומען דא דערציילן קיינער זאל נישט שרייבן שבת לצורך פרנסה, נישט דאס האט מען נישט שרייבן שביעות, נא נישט דאס. איין זאך אבער די לימוד, דער איד האט נישט מיקל געווען קיין שום קולא פון השתדלות וועגן פרנסה, קיין שום קולא, איך מיין אינמיטן די וואך ארום און ארום, השתדלות איז נישט דוחה קיין שום איסור שבתורה, אן קיין מפרט זיין, פארשטיי אליין. השתדלות איז דאס נישט דוחה שום איסור שבתורה, נישט בין אדם למקום און נישט בין אדם לבריות. שום איסור תורה. ביי דעם אידן איז געווען די נסיון פון פון אונטערשרייבן יום טוב, דאס איז דער נעבעך דער איד וואס איז דאך נתקרב געווארן מרחוק. נאר אונז וויסן קיין שום השתדלות איז נישט דוחה איין לימוד, און די צווייטע לימוד אז דער רבונו של עולם האט זיינע דרכים. דו האסט דאך מורא ס'זאל זיין עק וועלט, למשל, איך גיב א דוגמא, איך מוז עפעס יעצט זאגן, עס איז אינמיטן דאווענען, מ'טאר נישט רעדן אינמיטן דאווענען, אבער השתדלות איך וועל אים נישט האבן. יענער האט דאך געוויסט ער האט אים נישט האבן און ער האט אים געהאט, דער נשיא אליין האט אים געגעבן די תעודה, גיב נישט דעם אייבערשטן עצות, היד השם תקצור. דו האסט מורא עסט נישט רעדן די לשון הרע קענסטו דערלייגן, היד השם תקצור, האב אביסל אמונה, אביסל לערנען פון פשוטע אידן, פון פשוטע פשוטע אידן זיך לערנען.